Keith Roberts dyn enw i, a dwi'n rheolwr cyfarwyddwr ar cwmni teithio Pili Pala. Da ni'n dod y teithwyr i fewn i Gymru. Da ni wedi'n lleoli fama yn gas newydd. Dwi am hardab busnes Juliana Giebel wedi bod wrth i'r wanes ers 2 mlynedd yn gweithio efo cwmnïau teithio o dramor yn dod â bobl i fewn yn unigolion ac fel grwpiau. Mae Pili Pala wedi datblygu brand newydd, Wales Your Way, sydd efo byddwn ni fel yn nodweddion unigryw ar wefan i ddod â unigolion sydd eisiau teithio gwmpas Cymru ac aros yma dod yn hwy fewn i Gymru. Be fyddwn ni'n anelu at i ddechrau fydd Americanwyr a fyddwn nhw'n medru adeiladu eu teithiau ar y we ac archebu hynna dim ond trwy glicio un bwtwm. Mae bob dim yna sy'n rhaid yn mynd allan i wefannau eraill fyddwn nhw'n gwneud bob dim trwy'r un wefan yn hollol automatic. Da ni'n defnyddio'r Gymraeg ddim efo'r cwsmeriaid wrth gwrs, cos mae'r cwsmeriaid yn dod o bob rhan o'r byd, o felly Saesneg ydy'r iaith efo nhw, ond yng Nghymru efo'n efo'r gwestai, efo'r cwmnïau eraill da ni ddelio, da ni fel rheol yn defnyddio'r Gymraeg o thad iaith gyntaf efo pawb yng Nghymru sy'n mynd i siarad Cymraeg. Da ni yn datblygu'r wefan i fod yn wefan gynhwysfawr, rhyw remel ymrae arall, rhyw one-stop shop i Gymru, ond pan mae hwnnw wedi bod yn llwyddiannus, da ni'n symud allan wedyn a fyddwn ni'n dod â England Your Way a Scotland Your Way allan hefyd i lawr y lôn rhyw flwyddyn y ddau eto. Felly, da ni'n ehangu'r brand teithio Your Way allan o'r swyddfa yma yng Nghasnewydd. Prawn yma, er enghraifft, oeddwn ni'n cael cyfarfod efo rhywun o gwmni awyrenna. Da ni'n edrych i ddatblygu hefo cwmnïau awyrenna i ddod â pobl i fewn i Gymru. Gobeithio i maes awyr Gaerdydd, ond fel y mae ar y funud i fewn i Bryste a Birmingham, Manceinion a Lerpwl. A mae gweithio efo'r cwmnïau yma'n bwysig iawn i ni. Ein uchelgais am y busnes ydy i ddechrau, well, i wneud Wales Your Way fel y wefan mae pobl yn mynd arni os ydyn nhw eisiau gwyliau yng Nghymru a datblygu Pili Pala ei hun i fod y cwmni yma, cwmnïau teithio o dramor yn cysylltu efo pan maen nhw eisiau dod â pobl i fewn i Gymru.